Masana abwino alero loweruka ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Chisomo Break poyamba nayi mitu yake. Maiko ambungwe la SADC amvana zolimbana ndi katangale ndi ziphuphu pogwiritsa ntchito makina a intaneti pogula katundu wa boma. Zipangizo zoponyera voti pa chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC lichititse lachiwiri likudzali zafika mdziko muno. Masewero olimbirana mapoint mu ligi ya FDH Bank Premiership apitirira masanawa pamene timu ya Blue Eagles isewere ndi Luwana Mitundu pa bola dedza. Tiyambe nkhanizi masanano ndi nkhani yoti maiko omwe ali mamembala a bungwe la SADC alengeza njira zatsopano zolimbana ndi katangale komanso ziphuphu. Wanena izi ndi mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau mdziko muno Agabo Chambezi, imwenso ndi wapampando wa mabungwe olimbana ndi katangale ndi ziphuphu maiko omwe ali pansi pa bungwe la SADC. Gloria Chinangwa walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Trust Office. Polankhula ku Lilongwe, Achembezi anafotokoza kuti maiko omwe ali mamembala a SADC agwirizana kuti ayambe kugwiritsa ntchito makina a intaneti pogula katundu wa boma. Malinga ndi Achembezi, kusinthaku kuthandizira kuchepetsa katangale ndi ziphuphu. Mkulu wa bungwe la ACBU anatsindikanso kuti bungweli lionetsetsa kuti kampani iliyonse yalembetsedwa ndi mwini wake weniweni. Iwo ati nthawi zambiri anthu andale amagwiritsa ntchito makampani achinyengo kuti achite katangale. Mfundo yachitatu ndiyomwe timanena kuti pa chizungu beneficial ownership register. Njira ina imene anthu akumabera kapena kupangira zakatangale ndi kugwiritsa ntchito makampani. Kuseri kwa makampani kuja kumabisala aini yake enieni amakampani amene samaonekera pa madocuments amakampani. Choncho tikufuna tilimbikitse dziko lilonse la SADC lapemphedwa kuti lilimbikitse malamulo onena kuti tiunikire tiziwe kuti makampani onse amene tinawo dziko mmenemo aini yake enieni akampaniyo ndi ndani. Msonkhano wa SADC Anti-Corruption Agencies unayamba pa 22 June 2026 ndipo watha lachisanu pa 25 June. Bungwe la National Planning Commission NPC lati kukwaniritsa zina mwa mfundo za masomphenya a Malawi 2063 kwakhala kovuta kwambiri zaka zisanu zoyambirira kamba kuti masomphenyawa amasowekera ndalama zokwana 4.5 trillion kwacha. Mkulu wa bungweli Frederick Changaya wanena izi pa msonkhano owunika momwe dziko lino lachitira mu mzinda wa Lilongwe. Changaya wati kutsika kwa ndalama zomwe banja lililonse limapeza pa chaka, kuvutika kwa dziko lino pachuma komanso kulephera kutenga udindo oyenera pa masomphenya zachititsa kuti kukwaniritsa gawo loyamba la zaka zisanu za masomphenyawa kukhale kovuta. Zambiri mu ripoti la Trust Office. Msonkhano owunika masomphenya a dzikowa udakopa anthu osiyanasiyana monga akuluakulu a Reserve Bank, mabungwe omwe si aboma, nthambi za boma komanso maiko omwe amathandiza dziko lino pachuma. Mkulu wa bungwe la National Planning Commission Frederick Changaya watsindika kufunika kodalira zinthu zina pa ulimi kupatula chimanga komanso kulimbikitsa ntchito za migodi. Ulimi wathu usinthe komanso za migodi zisinthe, tisamangodetsa migodi. A president anachita bwino anakhazikitsa Sovereign Wealth Fund ife tilimu ngati National Planning Commission ineyo ngati DG member netu wa Sovereign Wealth Fund imene a president anakhazikitsa imene jendi yabwino fosi kuyang'ana lero lokha kuyang'ana kutsogolo. So zathu za migodi tiziyendesa. Ndipo mkulu wa bungwe la Kongoma Ronald Ntonga wati pakufunika mgwirizano pakati pa mabungwe omwe si aboma kuti ndalama zochokera ku mabungwewa zizigwira ntchito moyenera. Ife tiwonanga kuti atipasa mphamvu ndi kapita mabungwe wathuko tikona planning yathu banji komanso ndi aboma tikugwirizana banji pa ground. Kapasitiro ndi banji zimozi kusati wina banji komwecho inabweso nthawi inaso zabanji kitaka. Mwazina, masomphenya a dziko linowa akutsindika zakufunika kosintha kaganizidwe, kulimbikitsa maphunziro komanso kulimbikitsa kuti kampani zosiyanasiyana zizitenga gawo pachuma kuti masomphenya a dzikowa akwaniritsidwe. Trust Office, MBC, Lilongwe. Anthu omwe amalankhulapo pa nkhani za ulamuliro mdziko muno amavuto pamusi ndi Asiza Kondowe ati ndokhutira ndi momwe boma
likugwirira ntchito yosamutsa nzika za dziko lino zomwe zikuthawa nkhanza mdziko la South Africa. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Kwa sabata zingapo tsopano bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre lakhala malo omwe pakuchitika zinthu zambiri kuchokera pomwe boma linayamba kusamutsa nzika za dziko lino zomwe zikuthawa za upandu mdziko la South Africa. Anthuwa akafika pa bwalo la Kamuzu, akuluakulu a boma ndi mabungwe ena okhuzidwa akumawalandira, ndipo kenaka apolisi ndi achipatala amawachititsa zipikisheni za umoyo ndi chitetezo. Pa chifukwachi boma akuliyamikira chifukwa cha ntchito yabwino yomwe ikugwira kuchokera pomwe idayamba kusamutsa anthu mdziko la South Africa. Ndipo mmodzi mwa akatswiri oona za ulamuliro Amavuto Pamusi ati boma laonetseratu poyera kuti limayika chidwi chake pa umoyo wa anthu ake posatengera dziko lomwe ali. Dr. Justin Saida, Chief Secretary, nawonso akusiya zina zonse ndi kupita pa ground kukalandira amalawi amenewa chimodzimodzinso nduna iona za maubale akunja kwa dziko lino Dr. Chaponda nakonso ndithu akupereka utsogoleri pansi pa ulangizi umene kuchokera kuti zonsezi zikuchokera pa utsogoleri wa President Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye timafuna kunena kuti izi zipitirire choncho, boma lipitirire kupereka thandizo kwa amalawi amenewa chifukwa amenewa ndi abale athu, ndi amalawi ndithu. Pothirirapo ndemanga Asiza Kondowe ati ntchito yomwe boma likugwira ndi yayikulu kwambiri, ndipo apempha kampani komanso anthu akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza boma ku ntchitoyi. Ndi pempho langa ndithu ku mabungwe osiyanasiyana ndi amipingo kunena kuti pamene boma lapereka danga kunena kuti tatiyeni tigwirane manja, tatiyeni tichitepo kanthu. Ndi nthawi imene nzika zathu zikumana ndi mavuto osiyanasiyana, ena akuchokera m'mipingo yosiyanasiyana, m'madera osiyanasiyana. Wina aliyense amene ali ndi kuthekera titengepo gawo kuwathandiza chifukwa ntchito iyi ndi yayikulu kwambiri, amalawi alipo ochuluka amene akuvutika. Zimakhumudwitsa nthawi zambiri kunena kuti amabungwe amene si aboma woyima paokha sakuoneka pakali pano, koma mwaona posachedwa apa ayamba kudzudzula boma kumanyozanso boma pamene iwowo sakuchitapo china chilichonse pamenepa. Zimenezi sizofunika. Nthawi zina tikakumana ndi mavuto ngati amenewa timene tigwirane manja tipulumutse miyoyo ndi zofunikira kwambiri. Malinga ndi nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dotima, anthu opitirira 15,000 ndomwe aonetsa chidwi chofuna kubwerera kuno kumudzi kuchoka mdziko la South Africa. Nthambi iyi ati ikufuna ndalama zosaposa 24 billion kwacha ku ntchitoyi. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Banki ya NBS yapereka ndalama zokwana 420,000 rands komanso mabasi awiri ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno ya Dotima othandiza pa ntchito yosamutsa amalawi omwe akuthawa nkhanza mdziko la South Africa. Poyankhula ndi MBC ku Lilongwe, komishonala wa Dotima Wilson Molen wati thandizo lilafika pa nthawi yoyenera pomwe chiwerengero cha anthu omwe akuyembekezera kubwerera kuno kumudzi chingathe kukwera kuchoka pa 10,000 kufika pa 15,000. Zambiri mu ripoti ili lomwe Samantha Mana walemba ndipo akuwerenga ndi Yamikani Makanga. Wilson Molen ati kuchuluka kwa anthu omwe akufuna kuthandizidwa ndi Dotima kukupitiriza kuyika mavuto pa zipangizo ndi ndalama zomwe boma lili nazo. Iwo apemphanso amalawi omwe ali ndi kuthekera kubwerera kuno ku Malawi okha kuti atero pofuna kuchepetsa mavuto pa ntchito yobwezeretsayi. Komabe ngakhale tikutero mmene tikubweretsa anthu ambiri choncho, enanso ochuluka akupita ku makambu chifukwa cha mantha amene ali nawo anthu kuti mwina angathe kuchitidwa zinthu zoyipa. Ndiye ifeyo tikupempha kuti amalawi amene ali ndi kuthekera asadikire kwambiri mabasi aboma. Titumiza ena mabasi ambiri, komabe mmene kulili ku South Africa ko sikuti munthu akhale nkumadikira kuti mabasi aboma afike. Kuli bwino kuziteteza mwachangu mwina madeta amene akutchulidwa wasanakwane. Mmodzi mwa akuluakulu ku NBS Bank, Melvin Mdonga, wati ndalama ndi mabasi awiri omwe iwo apereka zithandiza pa mayendedwe a anthu omwe akubwera kuno kumudzi. Kubwera kwathu kuti tigwirane dzanja ndi boma ndi kuthandizira kuti azibale athu abwere kuchokera ku South Africa ndi chimodzi mwa chinthu chachikulu chimene tingapange.
chifukwa mukudziwa inu pa bale amene akubwerawo patheka upezeka kuti wina aliyense ali connected nawo, pali mkhazeni, pali mwina anti, pali achibale ndithu. Nde ngati NBS Bank tachita zimene zimufuna kuthandizira kuti mtundu wa Malawi umene uli kunja ukuvutika ubwerere kuti adzakhale nafe kuno. Chimene tapereka katheka kukhala ngati kakang'ono koma zipangabe kuti chachikulu chinanyake chichitike. Pakadali pano Dodoma yasamutsa malo olandilira obwerera kuchokera ku Kamuzu Stadium kupita ku Joyce Chitsulo Stadium mboma la Mwanza pofuna kupititsa patsogolo kayendetsedwe ka ntchito yobwezeretsa anthuwo. Apolisi asimikizira anthu mdziko muno kuti palibe amene atseke msewu wa Karonga kupita ku Chiweta. Wofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno Alayo Chimtembo anena izi potsatira kalata yomwe gulu lomenyera ufulu wa anthu la Human Rights Defenders Coalition HRDC latulutsa yonena kuti azachita zionesero ndi kutseka msewuwu pa 1 July chaka chino. Iwo akufotokoza zambiri kwa ulemba nkhani wathu Charles Pensulo. Chikalata chimenechi chikuchokeradi ku wathu ku polisi. Inuyo mwina munaona dzana ndidzo anzathu a Human Rights Defenders Coalition HRDC atanena kuti akufuna atseke msewu wa pakati pa Kalonga ndi Chiweta kuyambira pa 1 July 2026 kuti alange force boma kuti likoze msewu umenewu mofulumirirako. Ndeife tikunena kuti akhoza kupita kukapanga ma demonstrations zawo kumene akufuna, koma nakutseka msewuku kumene kunkulakwira anthu ena amene akugwiritsa ntchito msewu omwewo. Ndiye tikunena kuti apite tikakumana ku msewu omweko, koma palibe amene atseke msewu umenewu kuyambira masiku amene wakapena kupitira pamenepo. Ndiye mwina ena nkumanena kuti mukuwaopseza ali ndi ufulu wochita zionesero, inuyo ngati apolisi mukuti bwanji? Ufulu to amenewo ali nawo utakhoza kuchita zionesero paliponse, koma alibe ufulu utakhoza kutseka msewu. Chifukwa akatseka msewu ndikuti aphwanyanso ufulu wa anthu ena amene akugwiritsa ntchito msewu. Nde sunjoya ufulu wako chifukwa choti ufuna uphwanye ufulu wa anzako, siziyenda choncho ayi. Nkhani izi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Maiko ambungwe la SADC amvana zolimbana ndi katangale ndi ziphuphu pogwiritsa ntchito makina a intaneti pogula katundu wa boma. Zipangizo zoponyera voti pa chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC lichititse lachiwiri likudzali zafika mdziko muno. Masewero olimbirana mapoint mu ligi ya FDH Bank Premiership apitirira masanawa pamene timu ya Blue Eagles isewere ndi Luana Mitundu pa bwalo la Dedza. Takulandiranso ku gawo lotsiriza la nkhanizi. Zipangizo zoponyera voti pa chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC lichititse lachiwiri kudzali zafika mdziko muno. Zipangizozi zafika pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe, komwe wapampando wa bungweli My Justice Annabel Mtalimanja watsindika kuti ndokonzeka kuchititsa chisankho mogwirizana ndi malamulo. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Malinga ndi Justice Mtalimanja, zipangizo za chisankhozi ndi mapepala oponyera voti komanso owerengetsera mavoti pa chisankho chosankha aphungu a nyumba ya malamulo ku dera la Machinga Mikoko, Baraka Mulunguzi komanso dera la Bwaira mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la MEC lichititsanso chisankho cha makhansala ku wodi ya Uliwa mboma la Kalonga komanso ku Kanjuli mboma la Machinga. Ndipemphe ma monitors amene akuyimirira azipani komanso opikisana nawo imapaokha kuti aonetsetse kuti pa 28 ali ku constituency Tale Center kuti akaonerere kunyamula katundu kuchoka ku constituency Tale Center ko kupita ku polling station. Mmodzi mwa anthu omwe anayimira zipani za ndale, Michelle Makina, yemwe amachokera ndera la Bwaira mu mzinda wa Lilongwe, wati aonetsetsa kuti akutsatira ndondomeko zonse za chisankho kuti alondoloze mmene MEC ikuchitira china chilichonse. Ife tikuonetsetsa kuti anthu onse amene akutitsatira komanso ife amene komanso candidate wathu amene akutitsogolera akutsatira malamulo amene ayikidwa a MEC, komanso kuonetsetsa kuti tikamapanga makampeni athu komanso tikamakhala tikulimbikitsa kuti aliyense akatokhala otsatira malamulo kuti tikatho kusunga bata pamene tikuyandikira ma elections athu, mavoti athu komanso tsiku limene tizavotera.
bungwe la chisankho la MEC lapempha zipani kuti zitsatire ndondomeko zokopera anthu popewa ziwawa pamene kwasala masiku awiri kuti nyengo yokopa anthu ithe. Nyengoyi inayamba pa 30 April ndipo itha la Mulungu likudzali nthawi ya 6 koloko mmawa. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Chipani cha DPP chati chachilimika kutukula miyoyo ya chinyamata kuti akhale nzika zodalirika komanso ndizochita ndi cholinga choti azithandiza ku chitukuko cha dziko lino. Mlangizi wa President ku nkhani za ku nyumba ya malamulo a Christopher Mzomera Ngwira wayankhula izi pamene amakhazikitsa chikho cha zamasewero a mpira wa miyendo cha masiku awiri pa bwalo la Chisumbu m'boma la Karonga. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Mwambo okhazikitsa masewero a mpira wa miyendo a chinyamata akuuliwa unayamba ndi ulendo wa mdipiti wa magalimoto umene unayambira pa skulu ya Libwera Lumba kudutsa mtaoni ya Uliwa kukathera ku Chisumbu Primary kumene kunali masewero a nkhozo zapusi. Gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira ati chipani chakonza ndondomeko zofuna kutukula miyoyo ya chinyamata. President atu ayika ndalama mutumba lija la CDF, ndalama yokwana 100 million kwacha ku constituency yonse chaka chilichonse kuti zithandizira chinyamata. Komanso ngakhala azimayi mwaona azimayi ochuluka abwerapo apa ayikanso ndalama imeneyo ndeno kwa iwala mapulogalamu athu a kampeni okopa anthu kuti votere chipani imenechi ndi kwa siya chinyamata. Ndaona kuti sichoyenerera ndiye chifukwa chake tinakonza mwambo umenewu kuti pakhale masewera ndithu. Wachiwiri kwa mkulu woona za chisankho mu chipani cha DPP a Glad Chembe Muntari ati mdipiti wa galimoto masewero a mpira komanso khwimbi la anthu amene anasonkhana pa bwalopo ndi umboni oti anthu amakonda chipani cha DPP. Mukudziwaso is the intention ya president athu a Professor Arthur Peter Mutharika kuti no achinyamata tisasiya kumbuyo nawonso azitsogola nawonso azichita participate in terms of development and leadership zonse ziyendera limodzi. Zonsezi anazikonza pofuna kupereka support kwa amene akuyimira chipani cha DPP ngati kansala a Wilson Dyson Nzumara pa chisankho chimene chichitike ku deralo lachiwiri sabata yamawa. Zimene zizofunika kwambiri. Nthawi zino tili ndi mavuto akulu malingana ndi achinyamata alibe chopanga. Koma ndikuona ngati tikachita promote mpira sithandiza kwambiri, is part of job creation kuti nawonso akhali ndi brain refreshment. Mpikisano omwe ndi wa ndalama zokwana 3 million kwacha wakhuza matimu anayi ochokera ku Jiti, ku Chirumba, ku Hangalawe ndi ku Uliwa ndipo opambana alandira ndalama yokwana 1.2 million kwacha. Hassan Phiri, MBC Karonga. Phungu wa dera la kumwera kwa boma la Karonga a Duncan Kaonga omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha People's PP ku chigawo cha kumpoto wapempha anthu akuwodi ya Uliwa kuti adzatuluke mwaunyinji ndi kukavotera a Robert Coy Kondowe ngati kansala wa wodi pa chisankho chapadera chomwe chichitike ku derali lachiwiri likudzali. Akaonga ayankhula izi pa bwalo la zamasewero la skulu ya Uliwa pomwe anachitisa msonkhano wokopa anthu. Rodoviko Nyirenda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa bwalo la zamasewero la skulu ya primary ya Uliwa, Akaonga anati Akondowe ndi munthu wodzichepetsa komanso wamasomphenya achitukuko zomwe zitha kuthandiza kutukula derali mwansanga. Apa bana munaona anthu amene anabwera apa. Anthu anabwera apa suti dabiro katenga malole pia. Anthu anabwera apa suti daba saso drama. Anangobwera kunena kuti feyo tikamoni Kaonga tikamve kuti iyeyo afuna candidate amene afuna timvotere ni ndani. Ndiye ndauza kuti asapanga mistake. Voterani Robert Coy. Mawu awo Akondowe anati andi chikhulupiriro choti apambana pa chisankho chapaderachi kamba ka ntchito zawo zachitukuko zomwe ayamba kale kugwira kodi. Kenako Akondowe anapempha anthu akuderali kuti alimbikitse umodzi ndi mtendere kuti chisankho chizayende bwino. Ntchito zanga kwa ndakhala kwangapo
zinthu zambiri mchilumba wa uli wa ward mnomo ndapanga ma school ma nursery schools even ma ward ya female ward ndi zinthu zazing'ono kwina kuonera kuti singalephereso ayi ndiyena kupitiriza kukwanisa zitukuko zimene ta grupu amponera omwe anayimira mfumu yaikulu wa Sambo anati alimbikitsa mtendere kuderali kuti chisankho chizakhale chabata. Pa msonkhanowu akaonga anapereka galimoto ya ambulance ya Toyota Land Cruiser kuti itumikire dera lakumwera kwa boma la Karonga powonjezera pa ambulance ena omwe ali kuderali. Ambulance imene ija yotula komano ambulance imene imapita malo amene samapitidwa zimandi wawa kuti anthu anandipasa voti ndazinena kuti ayi maliro apakatisire pakuti tikanyamula pa greda ndi ng'ombe. Bungwe loyendesa zisankho mdziko muno lichitisa chisankho chapaderachi kuderali tsatira imfa ya yemwe anali kansala wodi wa chipani cha PP. Anthu asanu omwe ndi a Wilson Dyson Muzumara a DPP, a Tamara Muhango oyima paokha, a Imed Kamwendo a UTM, a Robert Koi Kondowe a PP komanso a Alik Muhango a MCP ndomwe akupikisana pa udindowu. Anthu 17,913 ndi omwe akuyembekezeka kudzaponya voti pa chisankhochi ku wodi. Ludovico Nyerenda, MBC Karonga. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lati lipitiriza kugwira ntchito ndi amayi am'magulu azokonda amayi pofuna kutukula miyoyo ya amayiwo pachuma kudzera mu njira zosiyanasiyana. Oyang'anira bungweli ku chigawo chakumpoto a Chimbija Msumuko amayankhula izi ku Rumpi pamwambo opereka makina a ulimi wa nthirira kugwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa kugula Rumpi zokonda amayi. Gululo linali limodzi mwa magulu omwe anachita bwino pamwambo wa zokonda amayi macheza wa chaka chatha. Zambiri mu lipotili la Chisomo Manda. Kunali chimwemwe ku Rumpi pamene amayi a gulu la MBC zokonda amayi amalandira makina nthirira omwe ndi ogwiritsa ntchito magetsi amphamvu ya dzuwa kuchokera ku bungwe la Malawi Broadcasting Corporation mothandizidwa ndi limodzi mwa makampani omwe anathandizira programu ya zokonda amayi macheza chaka chatha ya Synthesis Agriculture. Poyankhula pamwambo oyang'anira bungwe la MBC ku chigawo chakumpoto a Chimbija Msumuko omwe anayimirira mkulu wa bungweli pamwambo adati MBC ipitiriza kugwira ntchito ndi amayi amagulu azokonda amayi pa ntchito zachitukuko zosiyanasiyana mdziko muno. Director General athu omwe anandituma kuti ndibwere kuno ndizapereke makina amenewa kwa gulu ili la zokonda amayi la kuno ku Rumpi lomwe linachita mphumi pa zochitika zomwe zinaliko mu Oktoba. Mukumbuka kuti mu Oktoba chaka chatha kunali zochitika za zokonda amayi macheza ku Lilongwe zomwe mlendo olemekezeka pa nthawiyo anali mayi wa fuko a Excellency Professor Gertrude Mutharika ku Lilongwe. Ndi pa nthawi imeneyo magulu awiri anachita mphumi, gulu la Rumpi zokonda amayi ndi gulu la Waliranji ku Mchinji omwe anapasidwa makina opitisa pasogolo ntchito za ulimi za nthirira. MBC ndiyo kondwa ndi zomwe zinachitikazi komanso ipitiriza kuthandiza magulu ngati amenewa chifukwa akatero akapitiriza kuthandiza magulu ngati amenewa ndiye kuti chitukuko chomwe akuchita magulu amenewa ngati mene mwaonera kuno ku Rumpi sikuti zikuthandiza amayi okhawo komanso zikuthandiza achinyamata ngakhalenso abambo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Synthesis Agriculture a Gideon Penea adati programu ya zokonda amayi macheza imagwirizana kwa nthunthu ndi masomphenya a kampani yawo omwe ndikufuna kutukula amayi pachuma. Tasankha kukhala pa mgwirizano ndi bungwe la MBC zokonda amayi macheza chifukwa chokuti bungwe limeneli tili ndi masomphenya ofanana pofuna kutukula azimayi. Ife monga kampani cholinga chathu tikufuna titazaona dziko lino litakhala ndi chakudya chokwanira komanso chuma chake chitakwera kwambiri kuzera mu ulimi. Ndipo wapampando wa gulu la zokonda amayi ku Rumpi a Esther Sakasaka adati makinawo athandiza kuti adzilima malo akulu tsopano. Makina awawa azitithandizira mpankhani ya malimidwe a zam'madimbasi chifukwa
pena timagwirisa ntchito makeni, pena timagwirisa ntchito madzi amngalandewa, komano chifukwa kuti anthu tilipo ambiri zimakhala ngati tikukana-kukana. Koma ndi momwe a synthesis atibweresera makina awawa tili ndi chikhulupiriro kuti zonse zitiyendera. Icho amafuna thokoze ya MBC kuzira mwa gulu la zokonda amayi chifukwa cha chimphaso mene atipasa si chinthu chophweka yayi. Ndine osangalala kwambiri ineyo pamodzi ndi mafumu ndi anthu onse adera lino ndi madera ena fa gulu la zokonda amayi ndi lalikulu. Makinawo ndi ndalama zokwana 16 million Malawi kwacha. Chisomo Manda, MBC, Rumpi. Mu nkhani za masewero, nkhondo yolimbirana mapoint mu ligi ya FDH Bank Premiership ipitirira masanawa pamene timu ya Blue Eagles iyendere Luwana Mitundu pa bwalo la Dedza. Blue Eagles ili pamwamba pa ligi ndi mapoint 16 pamene matimu a Mighty Wanderers ndi Silver Strikers akutsatira ndi mapoint 14 iliyonse. Izi zikutanthauza kuti ikapambana lero Blue Eagles itsogola ndi mapoint 5 poti Wanderers ndi Silver Strikers asewera masewero awo mawa. Luwana Mitundu ili pa namba 12 ndi mapoint 7 ndipo ikapambana lero ifika pa namba 9. Masewero ena, Chitipa United itambitsana ndi Kamuzu Barracks pa bwalo la Chitipa. Chitipa ili pa namba 13 ndi mapoint 6 pomwe Kamuzu Barracks ili pa namba 15 ndi mapoint 4 okha. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu ya nkhanizi. Maiko a mbungwe la SADC amvana zolimbana ndi katangale ndi ziphuphu pogwiritsa ntchito makina a intaneti pogula katundu wa boma. Zipangizo zoponyera voti pa chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC lichititse lachiwiri likudzali zafika mdziko muno. Masewero olimbirana mapoint mu ligi ya FDH Bank Premiership apitirira masanawa pamene timu ya Blue Eagles isewere ndi Luwana Mitundu pa bwalo la Dedza. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Masana abwino mwakoma nonse.